Border town Morehda Kuki militant Singna Landaraktuna Mayum Makai Meithaduna among ata thohankibadagi thawai hingnaba lanjenaduna hauzik tongan-tonganba relief camp Singda changjafam lawduna leiriba Meitei Singi yum Singda Kuki Sing amadi yumthangnariba Myanmar macha Singna potchai sing Huranbagi thabak Ngasisu leptana chathari hauzik Morehda leiduna mathau tawriba state force Singna pamdaba thodok sing thoktanaba akanba mawngda cheksin thorang lawkhatlingai cherakta ngarang nungthil pung 12:30 rom tabada Morehgi mi leinadraba Meitei Singi yum Singdagi potchai huralamba nupi ama yauna Myanmar macha taruk mafam adubu ngak seliba state force ki kangbuna phare hairi pharaba sing adudi Myanmar gi lalimdagi Thanganglen guite chahi 13 apokpa lekhidraba halkhozam guite namfalongdagi khamlen kap guite chahi 19 apokpa pungkhomang guite thonthon chahi 19 apokpa lekhidraba mangkyau amadi mistress mayuk chahi 9 mapureba kyau myat kawi hairi makata na ngasi ayuk pung 9 lom taba matamdasu potchai huranaba hotnaramba Myanmar macha ani amasu fagatpa ngamkhre hairi Pharaba sing adudi Myanmar number 12 namfalongdagi Meitei chahi 95 apokpa lekhidraba utoi pong amadi weiwei phio aw chahi 12 apokpa Meitei kawi logi oiba thabak thoram sing lawkhatnaba pharaba sing adu Moreh police station da sinakhre hairi